Nai tongnai khajane takuk tei bukhakso ngrokno pilanani hamsakma tei chibai yafaro hake phagin rokni bagai ang tini kaisa ilimbak eba bible ni topics ang ngrok bai share khlayana abongkha lenglama ni salno ti tamno lenglama ni sal hen chini hayungo naikhe kabang ma denomination eba kabang ma motha tongo hake asuk kabang ma mothani bisingo o lenglama ni salno ti kabang mano misunderstanding they understanding bisingo borok phelai tei bujilai mani juda juda anglai kabang ma kok banglai mani rok chung nogu hake abo tamni bagui kok banglai eba khe ang tini sana lai mani khe tamono lenglama ni sal hin apno tino ang ngrokno sanai nai mani lenglama ni sal ungkha kaisa bathakmani sal abo bible no ruk sawi no abo chengi phajago siri sitini simi eba khe abono judai rokni kokbai khe sabat sal jago hake chingchini kokborogo abono tubu khadenke lenglama ni sal anai jago aboni bagino baksa baksa kabangma bororo sabat sal abo chini bagaya abo judai rokni pagisi ni rogobo baksa sawu abono phagiteng buini kokno depend khlayawi bui samani kokno chung watsugyawui soi kubuino khe kubui tatal no khe tatal nei phonogiri mannai abo hai bijab abo hai kok tongo chini thani jeta chung joto christian rok hoito khlaimani bible o bible no nai no chung bobo kubuya chung abo cheri nainani banta takukte buksong lenglama ni sal eba khe sabat salangkha abo kaisa history of creation week abo kaisa laiguma bible ni joto christian rokni bagi bahike hindi abo genesis chapter 2 verse 1 nismi 4 yafang bijab no chung porikhe chung aronugo je lenglama ni salangkha abo kaisa subrayum kaito ohayung nos nambani nokha saldok bais nambaikha te salsini ni saloke bathaka lenglakha aboni kaisa itihas konogo chungno o lenglama ni sal palai mani bisingti te kaitorno subrayum kaitorno o lenglama ni salno snamu abo judai rok ungya eba Jews people rok ungya kabangma borok ni wangsukmani ke abo judai rok ni si o sabat sal eba lenglama ni sal ani rok kabangma baksa christian rok salayo piaba chung bible naikadingke chungnogo abo judai rok snamaniya abongkha kaitor bai snamcha o lenglama ni sal mark potma kaham chapter 2 verse 27-28 parikhechen abo srai ke soi mano tai genesis chapter 2 verse 1 nismi 4 abo parikhe chen abo srai ke no sai man hake hayungo jepruwo osungcharo subrayung kaitor sabat sal eba khe lenglama ni sal snammani laigumano chung nugo puila subrayung kaitor hayung kotor manos nambai saldok bais nambui bo puila lenglama ni rekha eden garden eba eden thaibilingo puila adam tai ebi bai khlai
borok iden thaiblingo lenglamani sal palaimani apru adam tai ebi borok kaitorbai iden thaiblingo lenglamani sal lenglau palayu bai kaitorno lobui aboni bagino o lenglamani salangkha o sungsarni kuno kaisa dofa kuno khoroksa kolok kotor sinai nukmai rokbai dagir chakmani sal ungya snam chakmani sal ungya abongkha srai subrayong kaitorbai rejakmani salsi o lenglamani sal aboni bagino sungsaro tongnai joto jati joto dofa joto kok joto hani bagino o lenglamani sal hake o lenglamani sal angkha beleke important tamni hinba chung Genesis chapter 2 verse 1 nisbi 4 porike abu bonu pulje o lenglamani sal angkha belakino kathar tai belekino hamari khlaijak te abu kaisa kaitor hayung nos namani life money mari abuni bagino chung te kaitor na poito khlai suri nei ro chung salchini ni salo lenglana nengo kaitor no lobui kaitor no boram dui kaitor thani suriui lenglana ni nango haino nogo lenglamani sal nei nogo mungsa khlaiaui haino thuyambo klai lenglaui tongjaknai sal ingya abono lenglamani sal hangya lenglamani sal hangke subrayong kaitor no lobui bini mungno boram dui bono chungsa khlaiye bono muito khlaiye bobaise nang palai jaknai bono se nang lob jaknai jemon kuila iden thaibilingo adam tai ebi subrayong kaitor bai lenglamani sal abo haikeno palai obokun khakathar sal tai kubni sal rokbai judakhe khakka tai obongkha hamarini sal nung hati barsa samung tanggui nung sakni samung tanggui nini nukhungo nini baithango nini busabutini sakao nini laibo tumung nung hamari mannani hanki o saldok samung tangnani je hamari manthai lenglamani sal nung borom rui kaitor no kotor nei lenglamani bisingni se nini langmawo nang kaitor ni hamari mannai hake obongkha kaisa laibumani mari ngui tongmani lenglamani salongkha nang lenglamani sal lenglamani bisingtui subrayong kaitor no osungsar no snamo osungsar no snam naisa tai sungsar tongnai bebak rok no snam naisa tai nono anos snam naisa hni chungko simani o laibumani kaisa mari abuni bagino lenglamani sal ungkha belai keno important onbage kaitor ke sabo noro lenglamani sal no kathar ke palai di saldok samung tangdi sakni bagi pheba salchini saloke norok mal lenglanai hanai dagimu tongo sini sakabo hake chengko dagimu rokno tui thai tongo karan ke chung bini busa bubai snamjak bini yak bai snamjak lamrama chapter 20 verse 8 nismi 11 porikai abono chungmo sabat salo eba lenglamani salo chung katharke subrayong kaitor no lobui boram khlai palanyani chini sakni bagai che saldok samang tanglani te salchinin saloke lenglanani chung lenglamani simi ngya chini busara chini hamjuk sajit chini chamri sajlaro te chini nogo tongnai nokrai chini nokni mal mata te podre pot samung khlai jaknai material beba no lenglamari nani nang abo hai keno che subrayong kaitor no boram khlai nani bagi kaitor chungna dagibo tai u lenglamani salangkha asuk important
abongkha subrayung kaitorbai chini bisingni go borokni bisingo bobai chung kwrwnglaimani sinilaimani kaisa science kaisa mari kaisa sil Ezekiel chapter 20 verse 12 porikhai chung abono no aboni bagino khajani tako tei bukuk song tamani bagai o lenglama sal asake important ngui tong chung tei bonakhe nogo abongkha kathar ni mari tei subrayung kaitor bai chung kwrwnglaimani kaisa mari tei subrayung kaitor no poito khlainai ro hnoi chung sinijaknani kaisa mari tai je bororok subrayung kaitor no suinai hnoi langmani bijabo bumung tisajaknani kaisa lama abongkha Lenglamani sal palaimani bisingni Ezekiel chapter 20 verse 12 tai 20 oro naikhe chung abo srai stakino nogo tai sawiba takde bukuk song tai chung obo saimanani nango Lenglamani sal eba sabat salangkha abo osungcharo bororok kutang tongsak ni bagi simi ungya abongkha mol brum osungchar mol paithamani yaguli bororok chepru subrayung kaitor bai hakatal dei nokhakatal rejak phurubo aro thikliya kholani mang tilang mati chung kutang tong phurubo afrubo chung sabat palanyani bagi lenglamani sal palanyani bagi tabuk chungno sirungnani sabat palanyani sirungnani bagi rejakmani se tapuni o sabat sal abongkha chukna hani sabat salni kaisa samplia aboni bagina khajini taputei bukuksong chung okokno saimani nango osungchar kathang tongprani bagi simiya lenglamani salangkha chukna hakatal tai nokhakatal thangpurbo chung lenglamai naro aborokno saimani bagi teibo poridi Diri bijab Isaiah chapter 66 verse 23 aw porikhai tei busrai saiki saimanai haki tabuk no kisa tegle idea khana je buji khana je sabat sal lenglamani sal abo busu jura tei chini bagi kubui tei na man pheba tini hayung ganang be asuk denomination asuk motharo ni bisungo chunukha jotno jani mothani kaisa doctrine sunambui nai jani musung tei sabat sal palai baksa ke ba hati batini puile ni salo baksa ke ba saltini ni salo baksa kai salba eba saldok ni salo sudase o hayun lo sabat sal hanai palai ni to borok urtuk na kheri kai nukan hayung ba ma motha ro baksa motha ro abo haikibo palai ni to phiba chung keboni sakao depend khlaya hui romri pastor father bishop aba haibin evangelist tai kola kotor sinai nuknai hinai borok ni kok na depend khlaya hui borok ni kok bai chung tongya hui chung borok ni kok bai chini Christian life nas nang ya hui soy bible chini bagai kuino kuita tatal ni punong nai obono sechung kaham kai cheri nai ni nango obono sechung tugina nango aboni bagino sabat sal tini ni salo nei je bible simini o sal tini ni sal bo salok lai nai abo chung kaham kai sinani nango chungnu khakabang ma Christian rok sapnani first day ba puilani salo lenglamani sal palayo ebake Sandeo sabat sal hanoi ilimbago khorang sakona kri nrok puilen sin paithak jara bebak na pariniti kaisa single word kaisa line kaisa kokthai thaisa je sandeo sabat sal ongnai abakhai mungsakono ilimbago kri pheba okok bo nrok
sidi satar dewo no sabat sal hanai ilim bago satar deni bumung puno mention kri phiaba satar deni salono sabat sal ungo abo jeng bible ni bising teke probriwi mano tai kariwi mano baki hindi Kristo Jisu thangai ba tamani sal hati basani puilani sal hanai ilim bago srai kino sajak tong hake abandrop naiti Luke chapter 23 verse 54 John chapter 19 verse 42 Mark chapter 15 verse 42 43 tai Jisu thangai ba tamani bo salo thangai ba saka aborok no kabang manrok porikhe saimanani phiaba oro kaisa kok satai klayo Kokborok Bible lo obahai hati basani puileni sal nei mention khlaya just letter khlai nei rok kok khlai nei rok aro kisa mistake ongjak phano tongni mano amni bogeno English Bible Hindi Bangla abahai rok pori thake pori nai che kam kene saiman nai che Jisu Kristo thangai ba samani ka hati basani puileni sal hake Kristo Jisu thangai ba samani puileni sal as halono tabu agini je satar deni sabat salma selayi lenglana ne nangnai abahai ilembago tore tong abahai kri Kristo Jisu thimai bising tui angkha sumai kesamna khibewi sumai sal tangsak man phiaba o sabat salno khibewi sande sal tu nani bagi bo selai mani bagi bo thimani hungya agite semai kesambo tongmani kerong posuboli eba mal matara thre otai bokhorok ni thani yafari mal mata rathar jakmani a kerong no slai se bo sak bai thang ni thui bai slai jotni sumchap susana bagi katal ke cross thimani bo sak no otai ongui sak no mera busangi ini three way play sumsok susanani bagi semai ketal namani obon semai ketal jago de sabat salno khibiwi sande sal tupnani bagi bo cross thimani ongya nora kok no kaisa kaham ke bujinani khlaidi takok pe bukhsong hake tabuk ni kabang ma Kristen borok ni wansuk mani ke sabat sal abo palai nanglia Kristo Jisu thimen bisingti abo slai jakka tai abo palai nani bagi bo belai no kok kutu tamni hinba borok wansugo sabat salni salo abo haiki sileng lana nango borok poja hili mania te asalo thapa hor musung maya mami song mania abo hairok hinai kabang ma Christian rok ne wansuk mani tongo pheba jeng ilembak Bible noti srai ke cheri nei agi pharisai rok judai rok se sabat sal palai tongmani testimony borong ni itihas lai buma rok no naikhe borok aba haike no palai layo pheba borok kerong palai mani no jeng sirngnani kok ongya jeng judai rok no nai sabat palai ni kok ongya jeng Bible nai se sabat palai ni nango ilembako kurije sabat salni salo mami rok songmaya lama kolok himmaya awa herok muksa pon kri ji Kristo Jisu srai srai gena suna frungka bini sagri rok gom sarai cheri chamani rungthuma roko jung porikhe jung saiman nai tei sabat salni salo bo hanye rok na hamre mani kotma rok na jung porikhe jung teibo srai srai ke bujibana kuna emergency rok tongkhe ke neng 400 thangyawi neng emergency
ni sakao nung biji ungui tongke abobo nung charso thangmai ni mongsa majraktre jeng aborok na sinani nango Kristo Jesus no tama saka sabadin salni salo nini mera kwa wa klai tongke nangbono tikhlai mathangi de tongai ba aboni bagana sabat salni salo mami sungmaya maicei meya lama kolok himmaya aba hero kabangma sikri sapro tongo karon ke aba haike wan sungai ro aba ke sanai ro borok ni simung baise sabo borok bible no kam ke buji ui bible no kam ke tere samani ngia takute bukuk som abani bagino jungno mo thangnai rokha sinai noknai pastor rok father rok ruya abani bagina jung ilem bagno se jung depend khenangnai abna jung wasona nai kam ke tere nenen thangnai hake sabat salle hati barsani paithakni sal eba satarjini sal abo ilem bagno porikhi sai keno jung saimano satarjini salono sabat sal hake ang tai bisi kok bang saya khajin ta khote bukuk song paithaka ang obona norong sana nemo sungo je noro bible no kaham kai carefully rok poridi porimani simia kabangma barona bible poribo fiaba buji manja bujinani bagi balena try klagi tai kai to no suridi je kok thai jung bible tongo abono bujinani bagi kai to no suriui poridi tai bujinani bagi sandi hake kai to no bible ni kuthuk meaning rok no kuthuk kok thai rok no bujinani pha rewana tei kai to dagi mano nungtunya nai borok dagi mani noya kabongo borok sanai sinai noknai rok borok sanai kabongo borok phunugui sanai abani kok bache ta tidi kai to ni kok na tunya ni klai tei ni sak simane no simi mongsa depend ta klai di nini sak sima bai bible kunuk mani abo khapi kade abno khapiriman thangkese nini sak simani bo kubui nainan wansugui mannai aboni bagino nini sak kaisa simana simi depend ta klai di tei kabangma borok talented sinai noknai ro samani nabo depend ta klai di borok phurungmano depend ta klai di bible na se depend khlajane nangnai kha khlayo buji man khana khajin takte bukuk song nung jesukpano hajar bar nini langma tongsa sandini salono sabat nini jiri khoi tongkhano ilem bagon pro diwi man gelap Lenglama ni salongkha sadar de saltini ni salo hambai paithak jaranai tamani bagi teibo sinani bagi teibo norok ni bagi obahai bible topic kaham video rok namane bagi like SRD they subscribe saja di video ketal upload mungkin nang cutum kisah sekang nang ini baik ni mobile lo naik mana hambai